Ntawm no kuv los tso tus muam Maiv Thoj thiab tus kwv tij uas nws tus kwv tau raug hais tias kev nyuaj siab thiab hais tias tau poob lawm. Yog li ntawd kuv yuav tso tus muam Maiv Thoj nws lub siab zoo thiab nws txoj kev zoo uas nws paub hais tias yog peb daim tawv Hmoob xwb, nws tsis tau paub hais tias yog leej twg thiab yeej tsis txheeb tsis ze los nws yeej hais tias muab nyiaj tuaj pab rau tus kwv tij ntawd thiab ua tsaug rau tus muam Maiv Thoj koj. Yog li ntawd kuv tso rau nej saib txuas ntxiv mus. Thov nej ib leeg pab ib se thiab. Nej xav tias yog tias muab xav kiag tias yog yus xyov yus zoo li cas. Lawv tsis txheeb tsis ze kuv tab sis thaum kuv pom tias kuv haiv Hmoob muaj cov neeg txom nyem npaum no, thov nej pab ib leeg hlub ib qho me thiab. Nej muab xav kiag tias yog yus xyov yus zoo li cas lawm. Thaum nej pom li no lawm, nej tsis tau mus ua dag ua zog rau txawv teb txawv chaw, nej tsis tau ua dag ua zog deb niam deb txiv deb kwv deb tij, mas tej zaum nej tsis paub tab sis kuv kheev ntsib txoj kev txom nyem txawm kuv tsis tau muaj ib tug neeg zoo li no ploj tuag li no los thaum kuv pom lawv kuv hlub hlub vim tias thaum kuv kheev mus nyob ua dag ua zog txom txom nyem ib yam li lawv no yom. Ces yog nej leej twg pom ces nej ho thov nej ho pab hlub thiab. Thaum no mas tiag tiag qhov no mas yeej yog ib qho kev uas tsim nyog peb sawv daws sib hlub sib pab tshaj plaws na vim tias tam sim no mas nws tsis yog tias yog txom nyem zoo neej zoo tes zoo taw na, tam sim no ces lawv tsev neeg lawv ntsib txoj kev txom nyem txog siab ntsws lawv tus neeg ploj tuag na yom. Ces leej twg muaj kev hlub thov nej ho pab hlub thiab pab txhawb dej siab rau nws thiab. Kuv tshee tshee. Tự nhiên, nếu như mình tưởng tượng là cuộc đời của mình không biết chắc mình biết sống ra sao luôn á mọi người. Vim tias yog yus xav kiag tias yog yus tsev neeg xyov yus ua cas ua neej li. Es thov nej ho pab hlub nws thiab. Kuv pom thaum tias nkawd txom nyem tshaj plaws li, twb tsis tau los txog tsev ces tus kwv ces tag lub neej txoj sia vim tias txoj kev txom nyem na yom, tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj kho, ces twb tsis tau los txog tsev na. Ces lub tsheb uas lawv ntiav ntawd yog nws tus neeg tseem tag lub neej txoj sia, lawv haj yam yuav nyiaj ntau no yom, ces lawv haj yam yuav nyiaj ntau ces nws twb tsis tau los txog tsev nws cov nyiaj twb tag na. Ces nej leej twg nej xav paub qhov tseeb, xav paub li cas no ces nej mus ncaj qha mus rau nws tus Facebook, nej mus saib na yom, nej mus saib tam sim no nws twb tsis tau los txog tsev, tab tom los txog ib nta kev xwb no yom. Tab tom los txog ib nta kev tab sis nws tus kwv twb tag lub neej txoj sia ces lawv twb muab ntim lub nab dawb na. Ces yog tias nej leej twg ho muaj kev hlub nej ho xav pab no ces thov nej ho pab nkawd thiab, nkawd mas nkawd yog ob tug uas tsim nyog peb pab tshaj plaws, peb yuav pab ces pab lub sij hawm no na yom. Yog tias koj tub zoo neej txheeb es koj txom nyem me ntsuj me ntsis xwb mas tsis ua li cas, yuav tseem muaj tes muaj taw yus mam li khwv, tab sis nkawd mas nkawd tsis muaj lwm txoj kev, nkawd txom nyem tam sim no nkawd txom nyem tshaj plaws, tshuav niam tshuav txiv tshuav me tub me nyuam txom txom. Kuv los kuj zoo siab thiab los ua tsaug rau tus muam Maiv Thoj uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo thiab koj tseem pab rau peb tus kwv tij nyob rau peb teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd tsis muaj yam dab tsi uas yuav pauj tau koj tej txiaj ntsim, tiam sis kuv los kuv tsis muaj yam dab tsi coj los pab rau tus kwv tij ntawd. Tab sis kuv kuj txom txom nyem ib yam nkaus, kuv tseem tshuav hais tias ib co nuj nqis uas kuv them tsis tau tas rau lawv ces kuv pab tsis tau los kuv saib xwb ces kuv yeej pab tu siab kawg li. Uas yog txoj kev tsis muaj leej twg xav tau, tiam sis yog txoj hmoo los li ntawd lawm ces tsis pom qab ua li cas. Yog li ntawd kuv pab tsis tau los kuv kuj ua tsaug rau nej ib tsoom kwv tij, tsis hais cov muam cov tij cov niam cov txiv sawv daws uas nej tau pab rau tus kwv ntawd, nws twb tau 22 triệu lawm. Yog li ntawd ua tsaug rau nej sawv daws, uas nej sawv daws yog peb cov kwv tij Hmoob uas muaj lub siab zoo tshaj plaws. Yog li ntawd thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov pub rau nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab ua ntej tshaj plaws uas tus muam Maiv Thoj koj yog ib tug muam uas muaj lub siab ncaj ncees thiab lub siab zoo. Yog li ntawd koj tseem pab tau 12 triệu tuaj pab rau tus kwv tij ntawd thiab. Yog li ntawd ua koj tsaug ntau ntau uas koj muaj dej siab zoo tshaj plaws. Yog li ntawd thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov pub rau koj kom koj yuav tau txais lub dag lub zog zoo, tau txais koob hmoov ua yam dab tsi los kom yuav tau txais, tsis hais nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, ua qoob loo ua lag luam, los kom yuav tau txais koob hmoov. Es yog li ntawd, kuv tsis muaj yam dab tsi pub rau, tiam sis yeej ua rau kuv lub kua muag poob los. Yog li ntawd nws yeej yog ib txoj kev tu siab thiab ib txoj kev txom nyem uas tsis muaj leej twg xav tau li ntawd, tiam sis yog hais tias nws los ntsib qhov ntawd lawm los kuv pom nej pab li ntawd kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Es yog li ntawd, ua tsaug rau tsoom kwv tij sawv daws thiab ua tsaug rau tus kwv tij uas kuv pab tsis tau ib yam dab tsi rau koj, tab sis hauv kuv lub siab no saib pom yeej pab koj tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd ua tsaug thiab nyob zoo rau nej sawv daws.